Basumoti no swngcharo tongnai, swngcharo kubulnai, sabo tong, hani Basumoti sakao norok uansuk de, bubagrano kwklwngna nai tongkha, bubagra. Hinkhe norok o audio record no khwnawi saimankha na, hinkhe o je bukhuk bo hingkha khe Tripureshwari Devi ba mwtai hin bini sakao kobol phaio hinwi nai tabuk phirwi tongo. Hinkhe borok khwnamani jora twi a je news reporter ni bisingtwi chwng tamo khwnakha hingkha khe aro o khoroksa chakra sao. Borok agini simino bisik tham rwgwi borok kwbangma borok rokno omo hai khe thikana rok naiwi kwbangma borok rok habo hamo rok hinwi chwng samani khwnakha. Tei kwbangma borok ah jaga bong aro phaiwi buj rok rwlaio hinwi chwng khwnakha. Hinkhe tei borok o je bihik bwsai rok kwnwino borok soinasi tei soinasijwk borok kwnwino mane mwtai rokno surinai eba mwtai bokto. Amo hai kha. Hinkhe tamo wngkha o salnwi saltamo viral wngwi tongmani hinkhe kaisa je chini bubagra khai jesa jaga bo rojong ahai wngwi tongkha. Rojong khai kaisa haping eba huk rogo a rojong tokjakmani. Hinkhe rojong khai tamoni bagwi tokjak hinkhe ah jaga tok rok phaikha hinkhe rojongno thok thok khlaiwi mane rojongno tokkha hinkhe tok rok a je hukni kharwi thango mai chana phaikha hinkha khe. Hinkhe kok wngkha chini bubagra khe rojong hai chwng sio. Jekunu saka hwnkhe no bubagrani mungno tho. Jekunu phano samung khlai di bubagrani mungno tho. Mane bini bumungno kebo khoya se kwrwi kha. Belai no bubagrani kwpal kaham kuk se ma hino. Hwnkhe nai di tamo wngkha o je salnwi saltamo je viral wngwi tongmani hinkhe je bukhukjwk khoroksa mwtai manwi nai hinkhe tei bo mwtai manmani hinkhe Tripureshwari mwtai bini saka kobol phaimani bisingtwi chini bubagrani kokno bo kaisa samani tongo. Hingke abono tini ang o video no ma swnamkha. Hingke norok nai tongdi plan simi paithak jora. Phaidi tini video no chenglai sinai. Chwng Dongor TV rogo chwng kaham kheno chwng srai srai khe nukkha, norokbo nukkha na ang kha khaio. Hinba ang tini norokno o je tabuk wngwi tongmani o je viral abo bwswk rwtwi kubui, amo tatal da ereng da abono twi chwng tini cherwi nailainai hinwi se ang o video no ma swnamani. Hwnari o je bukhukjwk bo tamo hinwi puila swkang bini je tomung tamung hingkha khe bo puila swkang sak sori kwlwi phaijago. Hingke norok kwbangma internet rogo, kwbangma news rogo, ba kwbangma YouTube rogo norok nukkha na phatar hao bo amo haino Tamil Nadu rogo baksa chwng nugo, mane mwtai koboljakmani, kwbangma South film rogo amo hai khe sago mwtai kobol phaima rok chwng nugo. South film ni jeta Kanchana film rogo amo hai khe wngma hai o bwrwini saka bo sak sori kwlwiwi phaio. Mane bini saka tei kaisa phola habwi phaio amo hai ta. Mane bini phola to ton tongo, tei kaisa phola bini saka habwi phaio. A phola sabo hinkhe o je news channel ni bisingtwi chwng nukmani hinkhe Tripureshwari ni je a mwtai bini saka habwi phaio. Jephuru habwi phaio, hinkhe tamung bo kok sanani chengo. Hinkhe puila swkang chwng news reporter ni bisingtwi chwng je saimamani hinkhe tamo a jaga chakra khoroksa samani hinkhe, je phaibaidi, phaibaidi, o parani borok rok phaibaidi hinwi ringkha bo o je bwrwi. Ringmani bisingtwi aphuru khe tamo sakha, Tiprasa rok thansa wngdi, je bubagrani singhason kwlwngna nai tongkha, Tiprasa rok thansa wngdi. Amo hai khe bo chirikhogwi tongmani kok. Hinkhe abono tini news rogo, YouTube rogo, social media ro abo viral wngwi tongkha. Chwng jora kaisa o tei kaisa chwng khnakha Devguru Paresh ba Paresh Devguru hinwi chwng khnakha. Boni bo kwbangma dal bidal chwng nukkha. Bini hinkhe tamo bini a kaisa latha hai bai suklaima rok, rwkhlaima rok chwng nukkha. Soitan rwkhlaio, swkal rwkhlaio, swkalno bengkhlaio rok hinwi chwng nukkha. Hingke amo hai rok khe kwbangma pirmani chwng nukkha. Paithago hingke bini amo samung hamya ba tatal paithago chwng saimankha. Ang a kokno aswk sana thangliya. Hingke bo khai Devguru Paresh 2 ahai wngkha. Aptwi ahai wngna nai tongo ta. Hingke tabuk ang o video swnamkha ba baksa je o bukhukjwkno chajaknairok baksa hamwi phainairok hingke ano bad comment ba hamya kok saimano. Satun, tamni hingke norok uansuk di. Tabukni i modern ni jugo kunino mwtairok phaiwi kono kolok phaino. Mane kunu dino mwtairok phaiwi ama hai khe kok sada sano. Norok comment box o thangwi comment khlai sadi. Hingke tei tamo soitan mwtai kwrwiya tongo. Soitan bo tongo, mwtai bo tongo. Amo hai do. Hwnkhe o je soitan bini sago kobol phai kana hinwi ang kha kao. Wngya hwnkha khe ba bo sakni kari phano ma khana hinwi ang kha kao. Tei kaisa khel khaidi tamo chwng nukha bubagrano jotono hamjago. Chini Tiprasarok besirbak 100% bisingo 90% no bubagrano hamjago. Hwnkhe o je bukhukjwk, o je chakrajwk bo bubagrano hamjakna tei support khaina hinwi ang kha kao. Haini bagwi bo sana muchungma bai bubagrano hamjakdi, bubagrano logi ridi, bubagrano support khaibaidi, tei thansa wngbaidi, Tiprasarok thansa wngbaidi, bubagrani singhason kwlwngna naitokha hinwi bo chirikhogo. Hwnkhe chwng a je chakrani khuktwi tei kaisa kok khwnama khe tamo, mane bo tamni bagwi omo hai wng hinwi bono reporter swngphuru khe saka je mwtai thalini kebo a jagao kaisa swk thalik phano khokchakha hwnkha kai, ba mwtaini mungwi manwi paithak abo phano chakha hwnkha kai, nok rogo wahan tohan puhan phano chakha hwnkha kai, ama hai hwnkha kai, a je soinesini bini bihik, a je chakrajwk, a soinesijwk, ama hai khe mwtai bini saka hap phaio hinwi khwnamani kok. Ama hai ta. Hinkhe tabuk mwtai se hinkha hinkhai ba tamni bagwi ama hai khe sasti rinani. Haiya diba? Bo to mwtai se mano hinkhe ta naidi do, norok o bwrwino norok kaham khe khel khaidi. Norok a video nukya hwnkhe ang description o ri ribano original video ni link. A jagao bwrwi jephuru o mwtai koboljak kha, sak sori kwlwi haijago. Jephuru mwtai nokhorwi thana khe bo raisa bwrapsa kwlai thango, khiklai kwlang thango ta. Ama hai. Hwnkhe aboni bagwi uansuktai tongo. Hwnkhe tomungno omo mwtai wngwi tongkha hwnkha kai, to bongni bagwi to abo kahamno. Phiyaba mwtai ya tomungno soitan wngwi tongkha hwnkhe abo bini bagwi hamyani dik. Bo hamya o phano wngwi mano, bo thwi phano mano, ama hai. Hwnkhe aboni bagwi audience rokno ang bono kobokna muchungo, norok khe tamo hin? A je bukhukjwkni sakao thik thik da a je Udaipurni jeta Tripureshwari je a mwtai bini saka kobol phaikhana. Kubui da Tiprasarokno thansa wngnano to bubagra bokolono thansa wngni hinwi to koikha. Hwnkhe motamuti chini Tiprasarok motamuti thansa no tongo. Hinkhe hai phano tei kaisa samani hinkhe, bubagrani bagwi misip mothana ma tannai, Udaipurni asramo ma tannai, a je Tripureshwari mondir tongma jaga ma tannai. Hinkhe tabuk bubagrani mungwi a misip tanwi rikha hinkhe ba tamo bubagrani a singhason kwlwk glak? Hinkhe sabo khe nugwi tongkha je bubagrani singhason kwlwkmani. Ama hai ta. Hinkhe tei kaisa kok satai khlai oro paithak ang sana muchungo. Ni saltamo bubagrani rajdorbaro kwbangma atwi program wngkha kaisa. Hinkhe a program o mai chalai thani kireng karang wnglaikha, belaino hamya khlaikha bubagrani rajbari, belaino sitra khlaikha. Hinkhe abono twi bo kok kwchakha. Abono twi da tini a je bwrwi sana naitokha, mane sak sak bo sarakya wngwi da ama hai khe mwtai kobol hinwi sai tongkha. Amo bo kaisa chini kaisa doubt wngwi mano. Hwnkhe abono nokni opinion tamo norok comment box o thangwi comment khlai sadi. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno o video no chajak kha hwnkhe like ridi, tei norok mansak share khlai ridi. Aswkno jotono hambai. Bye.